Ferie zimowe w PRL łokiem Jochanki. To jest moja autorska praca i ja ją czytam. Ferie w doma abu u umy. Moi roztomili. Wiecie, ja się urodziła za Gierka w czasach, kiedy niewtorzy nazywają słusznie minionymi. Moje życie było proste, bo my bajtle mało wiedzieli o polityce, bo to było bezpiecznie i nie wkopaliśmy w razie czego starzyków. Na ten przykład jak mój fater słuchał Radio Wolna Europa, a szło narobić festło study, kej jakiś milicjant by to usłyszał. W szkole były 2 tygodnie ferii, jak te roski, no nom się nie mierzło. Całki czas my byli na dworze, ciepali się śnieżkami, jeździli na szlynzuchach, lepili bałwana. A z nami inkrze szkolorze i kamratki ze szkoły. Nieraz przyszliśmy tacy mokrzy jak szczury, bo i na życi się zjeżdżało i nikt nas nie wachtował, czy mamy szalik, glazejki, czy mycka, albo rubebatki i zoki. I mało w to był chory, bo my się hartowali. Moja oma go dali, że my są twardzi hobyrusy. Te roski nie do pomyślenia, a nasi starzycy podług dzisiejszych czasów to chyba była patologio, bo żaden się nie czuł z nad bajtlami, żaden nie wiedział co to trauma i stres, bo były przeca insze czasy. Jak ktoś się walnął w łeb na sankach, to lud się przykładało i nie szło się z larmem i płaczkami do dum, ale dalej się bawiło na dworze. Nieraz jak był mróz wpierony, to my mieli dodatkowy fraj we szkole, to my się spotykali jeden u drugiego w doma. Graliśmy w warcaby, pejter karty, remika, tysiąca i insze gry planszowe. Żaden z moich bajtli już nie znał, ale my grali w bierki. Pamiętacie? Mało w to wyjeżdżał na ferie w góry, mało w to miał auto. Większość z nas zostawało doma. W moim mieście był srogi staw, a kej był mróz, to on zamarzał, a my na nim się ślizgali. Lud nieraz miał 20 cm grubości. Żadnemu się nic nie stało, no dzisiaj nie do pomyślenia. Zaro by zadzwonili po fajerwera i by nos wyciepli ze tego stawu. Ja miałem takie szlęzuchy saneczkowe przypinane do szczewików połuskiem. Pamiętacie? Na naszej hali sportowej były zajęcia do bajtli. Żadnego nie trzeba było gonić. Każdy szał, bo chciał. We telewizji były ino 2 programy. Dobranocka 10 minut. Nie było też dużo filmów przyrodniczych, które były dla nas ciekawe. Czytaliśmy gazety młodzieżowe, na przykład Świat Młodych i Filipinka. Kino. Często były w naszym kinie w zawadzkim filmie ekstra specjalnie do bajtli. No to my szli. Pamiętam super bajka o koniu imieniem Leokadia, Krecika, Wilka i Hazoka i inkrze bojki. Żaden nie miał mobilnioka, nie mieliśmy komputerów, a mimo to każdy się umiał znaleźć wszędzie i wszędzie my byli na czas. Książki. Jak nam się mierzło, to szliśmy do biblioteki, pożyczali książki, na ten przykład Edmunda Nisiurskiego, Przygody Marka Piegusa, Sposób na Alcybiadesa, Zbigniewa Nienackiego, seria o panu samochodziku i inkrze młodzieżowe. Nie wiedzieli my, że istnieje coś takiego jak szpil na komputer, bo przeca komputerów my nie mieli. Jak pani bibliotekarka pozwoliła, to ja się pożyczała Sherlocka Holmesa, bo mi się to fest podobało. No i bardziej ta słynna dedukcja o Pieronie, to mi richtig się podobało. Wspominam z sentymentem tamte czasy, bo z mojej perspektywy był to gryfny czas, całki bez trosk. Chętnie bych się przeciepła w tym czasie, a wy?